This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi bai song, hai no hai lamsogo nong nani YouTube channel o, and nole kam tong bai, ang to kam no maste, nole kam da hai mane comment khaisari. Hwnkhe nang tini tamni topic di video swnam gana thumbnail, title lungri kam swnam gana, ang tamni topic di video swnam kha. So tini chwng mistake sin salainai chini Tiprasa takhuk songni video no, video ni mung khe kwpal ni swijak. So o video koyekta mistake sin tongo, amo nong nang phunuknai norok pura mistake sin tam khe wngkha wngya naina muchung khe pura full video nai tongdi, kisa phano skip ta khai. Hwnkhe ta kaisa kok, o video just entertain ni bagwi se, mane kebo no hate khai swnamjak mani ya, mane ang bongni video no chajak ya hai rai hamya sao hai rai amtwi ya, ang bongni video norok jetwi naio chajagwi naio ang amtwi khe naio, tobo ani kam se mistake sin koyekta phunukjaknai hwnkhe ba ang koyekta mistake sin phunukgano. So amono kebo serious tana dom, just entertain ni bagwi se. Ta kaisa kok, norok Insta follow khaiya kong follow khainani, Insta o ani onek followers kom siko, amo guys nongni support nango, please support. So tabuk suru khailai sinai. आइए देखते हैं, मजा आएगा। Hwnkhe tabuk o sino naijak video no pause khai tei aro ni sanmari kha. Kar kaisa aina sikon tei norok kaham nukma khana amon bwskango white tone powder bai. Ta kaisa bo hair oil da wngkha tama jani wngkha bo ang bo saimaliya, tobo bwskango aina ni bwskango kwnwi manwi tongo, norok kaham nukman khana. Hwnkhe nai di, chini bai tabuk oro asuk phuru sida asuk phuru bo kun phano manwi norya. Hwnkhe nai di, tei kisa angle phunuk phuru hwnkhe aina se bwskango thangsio. Norok kaham sai mankha na, puila bahai, tak bahai. गजब बेइज्जती है। Hwnkhe tak bwskangni mistake sin saima laina swkang o video clip no kisa kaham khe khwnaui tei kaham khe naina di. Oi, nini se bwkhalai marok saimaya da? Oi! Oh, hambai akon. Aswkno hambai na muchung khai, nok thang call khai, hambai rwdi, oro number swijak tongo. Ba. Norok hamya rok ta babi di, tobo bwla ang kisa ma sana kya. Oro tamoni sa chini bai no, chini dara shampoo khosa phuru no number swi rwkha hinwi. Borok malaimani 1 month wng paikha, je aphuru thanai 1 mas swkang football match nailai phuru chini bai song nailai phuru aphuru nuklaimani. Hwnkhe o chwla hwnkha khe kolom bai o kagoj kisik twi ya tong, mane number swi rohornani jephuru malaio hinwi. Ba, omo le possible ya hai se. Khe tamoni sa tei aro taise ak shampoo khosa phuru no swi rwti kha bo. Ba, kolom bai kagoj onek ready made khe twi tong. Ei, omo hai chwla wngna nang anw. Omo hai chwla manani bagwi nai suri bai bwrwi rok. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk o sino naidi ang video no pause khai rwkha rwkha, chini bai ni ukulukni a analo twma twma ri tong norok kaham khe tabuk, kaham khe naina rwla, naiya kho naidi nai. Hwnwi tabuk chini bai phai phuru hwnkha khe tak norok kaham khe nukmanano bahai wng thangkha. Kisa angle change wngma bai se norok kaham nai lang video no pause khai rwkha eko. Puila bahai, tak bahai. Angle kisa change wngma bai se ah jaga ri sabur phaikha hwno. Norok kaham khe sai mano omo mistake. Okay. Hwnkhe tabuk o sino naidi, chini bai, boni dara no oro mobile khokna hinwi thang phuru, ang je aro sani mano o botol, norok kaham kheno nuk mankha na. Hwnkhe naidi, jephuru mobile rio, aphuru o botol gayab hi ho jata hai. Hwnkhe oroni a botol biyang thangkha, o screen o no nukjago norok kaham khe nai di, ang saliya, o botol borok comment khaisa di, borok sogwi kha. मजा आया। Hwnkhe tini bagwi aswkno kha khai norok video no chakha nani, jodi video no chakha like, comment, share khai ta pok di, specially subscribe je channel kwtal tongnai rok hwnkhe subscribe ni siyok tongo, ah jaga sinwi bell icon click khaijani phaiyano, ah jaga click khainai olo share khaina ta pok di, jephuru ang video upload khaino notification sogwi manna bagwi. Hwnkhe ta kaisa kok norok chini dara Tiprasa Toke songni channel no subscribe khai khongkhe subscribe khainani ta pok di, bongni video no naiya khongkhe bo nainani ta pok di, bongni video ni link ang description o rwi rwan. O, hwnkhe norok ta kaisa kok khe pogwi tonglaijak na, Insta follow khainani. Insta o follow khaimani bo nokni benefit tongnai, tamono benefit? Norok ano video ni twi nai je kunu swngwi manai Insta twi. Ta kaisa kok, je kunu video ni update tongkha, bwskango YouTube ang je kunu phano naikha, hwnkhe ang swkang no Insta o story ri rinai, norok saimani paina ang video bwskango tam tam tubuna nai, na buphuru upload khaina nai. Yamoni bagwi no Insta follow khaina ta pok di, ang description o link rijak, bare bare sak tingo. Tini bagwi aswkno do, norok malainai next video, comment khaisa di bopti video na.